Good morning. Good morning, Salone. 9 a.m. this morning. Another civil matter, a very, you know, interesting topic, especially for di yutman dɛn. A wan mek una brace unasɛf ɛn lisin to wetin Charles Moore gɛt fɔ tɔk to una bɔt tide. Ɛn i very interesting. Dis na bɔt di prison facilities dɛn insay Salone. Good morning once more. Ɛn tide wi go tɔk ɔf Pademba. Wi go tɔk ɔf CID headquarter. Wi go tɔk ɔf di regular ɔ di basic police stations dɛn usay dɛn de process yu. Bɔt bifo wi stat dis topic, a gɛt fɔ du an announcement fɔ lɛt di pɔblik no se wi de kam gɛt naw an agenda on aw wi de go bɔt wi sho. So naw wi go de du wi shows dɛn at least four times per week. Yu no, wi go de tray fɔ du am Monday, Wednesdays, Fridays ɛn Sunday. A wan mek una mɛmba di days dɛn ya. So ɛvritɛm we Charles Moore Sliz gɛt fɔ bigin de kam layv naw, i go bi Monday, Wednesday, Friday ɛn Sundays. Ɛn wi go de hit di iron according to. Wi wan mek shɔ se lɛ una go de anticipate fɔ di information. Lɛ una also anxious fɔ di information. Bɔt pat ɔf dat, wi wan mek shɔ se ɛvritin we wi dɔn deliberate on, lɛ i go fɔs. Lɛ pipul dɛn gɛt am, lɛ pipul dɛn lisin to am, lɛ pipul dɛn wach am within a day or two. Dɛn wi kɔntinyu wit di difrɛn topic. Big up to una dis mɔnin. Thanks for the thumbs up. A biliv se di pɔsin rispɛkt di concept. Ɛn wi go muv fɔwad. Wi dɔn de tray fɔ kɔntrol di layt dɛn na dis studio rum. And so far, so good. Yu no, de tray fɔ put things in order. So gud mɔnin to una egen once more. Today is all about the prison system ɛn fɔ di yutman dɛn, also di yɔŋ gal dɛn. Bikɔs nɔto man dɛn nɔmɔ de go na jel, ɔ di yɔŋ man dɛn. Di yɔŋ gal dɛn also de go jel. Ɛn una nɔ go biliv dis, ivin di pɔpi dɛn also de go jel. Yu no, dɛn wi papa dɛn, dɛn wi granpa dɛn, dɛn wi big wan dɛn, dɛn bak kin go jel. Ɛn dis biɛn, bifo a bigin de tɔk ɔf polis issue, yu no, fɔ lɛ una gɛt dis tin sidɔm na una ed, di most tin we dɛn de convict naw individuals dɛn fɔ na Pademba we dɛn nɔ de sɔri fɔ yu. So yu gɛt fɔ tek yu tɛm if yu de pan dɛn behaviours dɛn ya. SP charges. That's sexual penetration on a young girl, yɔŋ pikin, younger than 18. Sexual penetration charges. If dɛn kech yu, dɛn kɔmplen yu, yu offend somebody, dɛn kɛr yu go na kɔt, na Pademba kɔt, a de bɛt yu se dɛn go mɔs convict yu. Unless if yu nɔ gilti o. Bɔt if yu gilti ɔf wetin yu du, rɛdi fɔ fes at least 5 to 6 years. At least 5 to 6 years. Ɛn dɛn nɔ de discriminate di ej. Starting from 18 and up. Yu no, wi gɛt mostly pɔpis dɛn insay de, ɛn sɔm yɔŋ bɔys dɛn, sɔm real yɔŋ bɔys dɛn. So i nɔ min se maybe bikɔs yu 18 ɔ 19 ɔ 20 ɔ 21, yu no, dɛn nɔ go convict yu. Ɔ maybe dis pikin na jɔs 14 years old, 15 years old, 16 years old, ɛn yu dɔn 18, 19, 20, yu tink se nɔto abuse. We di lɔ ol yu, i go bɛt yu. Mɛmba dat bifo a stat dis topic prɔpa wan. Naw lɛ wi kɔntinyu ya. So bɔt dɛn polis steshɔn dɛn ya fɔs. Una no se na de ɔltin de process. Na de ɔltin de stat. Na de wɛda di crook ɔ di truth go kɔmɔt. Na de wɛda di exploitation de stat. Ɛn mi, it's like a wan stat am, even though a nɔ de difɛnd dɛn, bɔt, yu no, a de fil una pen, una di polisman dɛn. A de fil una pen. Dis wok dɔn chenj bɔku ɔf una integrity ɔ ethics ɔ moral on wetin una fɔ value ɛn, yu no, tray fɔ liv bay. Bɔt una dɔn put ɔl dat biɛn. A biliv se bifo yu bikɔm a polisman, yu na bin gud man. Yu bin de agens brutality, exploitation, et cetera, et cetera. Yu bin de agens dɛn tin dɛn de. Bɔt wans yu bikɔm a polisman, yu jɔs gɛt fɔ jɔyn di society. Yu gɛt fɔ bi pat ɔf di dɔti. Unless if yu dɔn ste in within di fɔs for a long time, yu dɔn ɔndastand, dɛn yu bak dɔn bigin de si se wetin wi ɔl de du i rɔng. Dɛn yu bigin de difa frɔm satin tin dɛm. Bɔt majɔriti, 80%, a nɔ go kɔnklud se 100%, 80% ɔf wi ɔfisa dɛm naw, na fɔ go ɛksplɔyt kriminal dɛm, ɔ udat dɛn tink se na kriminal dɛm, ɔ udat gɛt ɛni chajis we de kam na polis steshɔn fɔ mek mɔni out of yu. Na biznɛs. So a wan blem gɔvmɛnt fɔs. Mebi una nɔ de pe dɛn pipul dɛn ya inɔf. Mebi di pechɛk i nɔ inɔf, di wan bad drɛs i nɔ inɔf. Una nid fɔ du sɔntin we go inɔf so dɛn pipul dɛn ya go bigin go gɛt sɔri at. We dɛn se ditɛnshɔn na fɔ go rihabilitet, nɔto fɔ go ad frɔstreshɔn pan di individyual dɛm we una de diten. Na fɔ go rihabilitet dɛm. Na fɔ tray fɔ ɔndastand dɛm, yu no, kansul dɛm. Yu no, ivin do yu gɛt fɔ kɔnvikt dɛm if dɛn gilti, ɔ yu gɛt fɔ pɔshu di kes to kɔt, bɔt i nɔ min se yu nid fɔ bi an animal ɔ yu nid fɔ bi rutlɛs. Bɔt di prosɛs egen, it's all about brayb. If yu na di kɔmplenant, as lɔng as yu gɛt mɔni fɔ brayb, yu kes go go bifo, ɛn dɛn go go mek an arɛst, ɛn dɛn ɔfisa dɛn de, dɛn mɔs tek mɔni. Dɛn go du dɛn wok o, dɛn no se gɔvmɛnt de pe dɛm. Bɔt dɛn mɔs tek mɔni bikɔs dɛn dɔn go mek arɛst. Ɛn a nɔ kam ya fɔ diskɔs ɛnitin relating to di pastɔ invɔlvin mi yon kes. A kam fɔ diskɔs bɔt ishu dɛm we a ɔbzav ɛn we a no se i de go ɔn ɛn we de afɛkt sosayti at laj. Na dat a kam fɔ disɛminet, dɛn infɔmeshɔn dɛn de. So egen, di polisman dɛn, dɛn brayb dɛn ya, i nɔ kɔl fɔ. Ɛn bifo a go naw in dip ɔ profawndli into di tɔpik, a wan mek lɛ una no se if polisman nɔ go arɛst, if polisman nɔ go arɛst, yu nɔ nid fɔ go wit a kabundu ɔf di kɔmplenant dɛm fɔ go mek da arɛst de. Yu nɔ nid fɔ aks di kɔmplenant dɛm, sivilian dɛm fɔ go ɛp yu fɔ mek arɛst. Na yu di ɔfisa dɛm, na yu go kɔlaboret wit ɔda ɔfisa dɛm, una go mek an arɛst. Lawfuli. Na dat di lɔ de aks yu fɔ du, bikɔs na dat mek dɛn go kɔmplen to yu. We dɛn go kɔmplen to yu, yu no, yu dɔn tek di mata, yu dɔn ɔndastand am, yu tink se there is a cause. Yu tink se there is a cause. Yu tek individyual dɛm we na ɔfisa dɛm ɔlso fɔ go mek dis arɛst. Ivin if yu go naw wit di kɔmplenant, mebi yu go de insay a viyikul fɔ pɔynt se na dis man in rɛsidɛns dis. Bɔt dɛn nɔ fɔ si di kɔmplenant in fes. Ɔ yu nɔ fɔ invɔlv sɛvral difrɛn kɔmplenant dɛm. Yu dɔn pwɛl di arɛst. Ɛn dis de tek ples insay Salon. Bɔt wi nɔ gɛt pipul dɛn we de advoket fɔ sivilian dɛm. So wi go stat di prosɛs sloli fɔ tɔk ɔf di ishu dɛn ya. Una gud mɔnin wans mɔ, na una bɔy Tazmo Sleaze. Di faya i de ɔn, di ayɔn de wam, ɛn wi go nak am. Una lɛ wi kɔntinyu ya. So naw na dɛn polis steshɔn dɛn. Una bres ɔp. Wan tin fɔs we lak pan dɛn ɔfisa dɛn ya, the lack of education. A tink se, to mi, WASSCE i fɔ bi a mandatɔri tin fɔ ɔl ɔfisa dɛm we de ɛnrol into dis instityushɔn. Yu fɔ gɛt a satifiket, yu fɔ gɛt di kridɛnshals ɔf WASSCE. Yu fɔ pas. Yu fɔ mit dɛn tin dɛn ya. So wi go no se yu kɔmpitɛnt inɔf ɛn yu gɛt di besik we kam to ɛdyukeshɔn fɔ ebul fɔ du yu wok durin yu tɛnyɔ. So dis na a prɔblɛm. Ɔfisa dɛm, di ɛdyukeshɔn, di lapsis dɛm, i tu mɛni. Ɛn nɔto ɔl ɔf dɛm sabi rayt. Nɔto ɔl ɔf dɛm sabi rid. Na wan wan. Na wan wan. If wi du a prɔpa invɛstigeshɔn ɛn chɛk ɔn ɔl di ɔfisa dɛm insay Salon, a go tɛl una se abawt at lis 30% ɔf dɛm nɔ sabi rid ɛn rayt prɔpali. Nɔ sabi rid ɛn rayt prɔpali. 50% ɔf dɛm nɔ ɔndastand di Inglish langwej. 50% ɔf dɛm nɔ ɔndastand di Inglish langwej. Na in mek we tɛm rich fɔ go na kɔt, di lɔya dɛm de ɔlwez de bɔbɔ di polisman dɛm. It's like na lɛvul, na chen ɔf kɔmand. Di majistret, in de in kɔntrol ɔf di lɔya dɛm. Di lɔya dɛn nɔ de in kɔntrol ɔf di polisman dɛn, bikɔs di polisman dɛn nɔ sɛnsibul inɔf fɔ go kɔntɛst fɔ difɛnd di kɔmplenant if dɛn invayt dɛn na kɔt. So na di lapses dɛn dis wit ɛdyukeshɔn. Na in mek wi kɔt sistɛm, i de ɔp ɛn dɔŋ. Yu go rayt satin wɔd dɛn, bɔt yu nɔ no aw fɔ dɛsifa da wɔd. Naw lɛ wi kɔntinyu. Placing the wrong charges on individuals. That can also take place na polis steshɔn. Dɛn fes kam dis pɔsin fɔ wan tin, bɔt yu go chaj am fɔ ɔda tin, ɔ yu ad ɔda tin de, ɔ tin we nɔ kɔl fɔ, jɔs bikɔs dɛn gɛt wan tin pan yu. Ɔ dɛn go ad several charges fɔ mek tins wɔs. If na anti pipul dɛn agens yu, ɔ if dɛn de agens yu, ɔ if dɛn dɔn risiv a brayb jɔs fɔ tek yu dɔŋ. Dis de apin na Salon Polis Steshɔn, ɛn di ayɔn jɔs de wam. Una gud mɔnin wans mɔ. Una bɔy Taz Musliz egen, di savant, AKA Gbepeko. Lɛ wi kɔntinyu. Dɛn we dɛn arɛst yu, yu no se yu fɔ gɛt rayt at list. Nɔbɔdi nɔ no se yu de na polis steshɔn. Nɔn ɔf yu famili mɛmba dɛn nɔ no se yu de na polis steshɔn. Da fɔs 24 awas ɔ da fɔs fyu awas we dɛn diten yu, we dɛn no se dɛn gɛt fɔ diten yu, dɛn fɔ alaw yu fɔ mek a fon kɔl. Dɛn fɔ gi yu a fon, ivin if yu nɔ gɛt wan. Yu nɔ fɔ ivin pe fɔ a fon kɔl ɔ pe ɔfisa se mek kɔl fɔ mi, ɔ lɛ a bay top up fɔ yu. Dis na a credible institution. Dis na a gɔvmɛnt institution. Na a institution we kam fɔ liberate di pipul dɛn. Di polis institution, i gɛt a gret rol fɔ ple within sosayti if dis institution de fɔnkshɔn wɛl ɛn prɔpa. Bɔt egen, di ɛksplɔyteshɔn de tek ples. Dɛn go diten yu, bɔt dɛn nɔ go gi yu chans fɔ mek ɛni fon kɔls. We dɛn dɔn no se na dɛn yon ajɛnda, dis i nɔ go fɔ go tide. Alaw di pɔsin fɔ mek a fon kɔl. Alaw di pɔsin fɔ kɔl in famili. Alaw in famili mɛmba dɛn fɔ fɛt fɔ am. Nɔ du tins in a subjected manner or subjective manner, but be objective about tins dɛn. Di ayɔn de wam, ɛn na insay Salon wi de, ɛn na wi na di yutman dɛn, ɛn dis i de mɔna wi. Naw lɛ wi kɔntinyu. Again, the exploitation and embezzlement from the officers again, it starts from there. Dɛn go stat to ɛksployt yu, di inmate. Whatever privilege naw yu nid, na mɔni fɔ go. Ɔ we yu famili mɛmba dɛn kam na di steshɔn de fɔ kam visit, fɔ inkwaya bɔt yu mata, dɛn go ɛksployt dɛn ɔlso. Na dɛn polis steshɔn dɛn ya. Fɔ ivin mebi fɔ si yu, dɛn go ɛksployt dɛn. Mebi fɔ gi yu fud, dɛn go mɔs pe taks bifo dɛn alaw dɛn fɔ gi yu fud. Ɛn dis i bad. Yu nɔ de na di sistɛm, yu no, fɔ mek shɔ se yu frɔstret di yutman. Yu de na di sistɛm fɔ rehabilitate di yutman, fɔ mek am bikɔm kɔnshɔs bɔt tins. Nɔto fɔ ad pen egen bay di pen dat we di man dɔn gɛt ɔ we di pɔsin dɔn gɛt. Dis de apin insay dɛn steshɔn de. No bed. We dɛn tek yu, na di pala nɔmɔ yu de go mit ɔp, di grɔn. No bed, no lapa. Di processing fɔ so intake wit di rɛgyula sɛl dɛn. Bɔt dis go ɔsay, yu no, bɔt wi go kɔntinyu wit di rɛst. No bed. No bed. No foms dɛn. No lapa. Dɛn diten yu. Ɛn dɛn sɛl dɛn nɔ gɛt ɛni tɔylɛt. Ivin di wan insay Makeni ya, na kɔp yu de pis pan, una trowe am awt di sɛl bikɔs una nɔ gɛt tɔylɛt, ɔ dɛn nɔ go alaw una fɔ kɔmɔt fɔ go yuz di tɔylɛt during the daytime, or maybe even at night. Tɔylɛt fasiliti, i bad. Ɛn dɛn tin dɛn, na dɛn de ɛp fɔ kriet infɛkshɔn dɛn, diziz dɛn, baktirya dɛn de flo, insɛkt dɛn de arawnd, kɔnstant, cockroach, chinch, name it. Dɛn jɔs de go put yu in the midst of insɛkt dɛn. Dɔti. Di sɛl nɔ de klin. If na una klin ɔ nɔt, Dɛn nɔ kɔnsan de. As lɔng as dɛn kam ɛn du wetin dɛn ebul du fɔ di de ɛn go bak, na dat impɔtant ɔ rɛlivant to dɛn. Bikɔs gɔvmɛnt nɔ de pe dɛn inɔf. So way mek dɛn go go gɛt ɛdek pati we, yu no, di big wan dɛn, dɛn de mas di mɔni mebi fɔ ivin pe dɛn, fɔ mek dɛn gladi fɔ du dɛn wok. Nɔbɔdi nɔ kɔnsan. Lɛ wi kɔntinyu. Again, political or financial influence from complainant go push di mata fɔ lɛ di kes go bifo. So if yu na a difɛndant, sɔmbɔdi, a political guy or a individual we financially stable, i izi fɔ lɔk yu ɔp insay Salone, i nɔ mata udat yu bi. A mek lɛ yu biliv dan de. Na jɔs a prosɛs. As lɔng as sɔntin de fɔ tay. Bɔt lɛ wi kɔntinyu. Yu no, di difɛns. Di momɛnt dɛn dɔn go lɛ yu kɔmplen, dɛn dɔn kriet a chaj ɔ a stetmɛnt abawt yu, dɛn rɛdi fɔ pɔsyu, yu de on the wrong side. No more investigation. Lɛk we dɛn kin se invɛstigeshɔn, wan pat dɔn kam kɔmplent, ɔda pat go kam, dɛn fɔ gɛt witnɛs dɛn, wi go aks ɛn si aw dis mata go go fɔwad. A proper and a thorough investigation. Bɔt nɔto Salone ya. Bɔt naw lɛ wi kɔntinyu. Yu fayl go bi sɛn na kɔt. As lɔng as influɛns de de, di fayl, di kes fayl, dɛn dɔn kriet am, dɛn dɔn diten yu, yu de go na kɔt. As lɔng as di polisman dɛn dɔn tek brayb, yu de go na kɔt insay Salone. Insay Salone. Ɛn di difɛndant go ɛnd ɔp fɔ go na prizin, mebi fɔ a wik, mebi 2 wik, mebi fɔ a mɔnt, ɔntil di majistret bigin si layt to di kes. Dɛn if yu rayt na yu di difɛndant, dɛn dɔn sɔfa yu fɔ 1 wik, 2 wik, 1 mɔnt, 2 mɔnt, or whatsoever, yu gɛt rilis. Bɔt if yu nɔ rayt ɔ yu gilti, yu might get convicted ɛn yu kɔntinyu fɔ du yu tɛm. So na di sistɛm dis insay Salone. Ivin we yu rayt, yu mɔs sɔfa smɔl. Da pɔsin dɔn nak ɔ mek nem pan yu. Yu mɔs sɔfa smɔl, kɔs di lɔ nɔ de akɔdin to. Lɛ wi kɔntinyu naw wit CID ɛdkwata. Dis, a jɔs tɔk nɔmɔ ɔf di besik tin dɛn we de tek ples na dɛn polis steshɔn dɛn. Ɛn wan tin una fɔ ɔlwez rimɛmba, di ɛksplɔyteshɔn. Dɛn go ɛksplɔyt yu. Dɛn go dɔn yu mɔni. Dɛn go du te yu agens. If yu na famili mɛmba, yu agens fɔ go na polis steshɔn. Bikɔs yu no se ɛnitɛm we yu go de, dɛn mɔs pul sɔntin na yu an. Aw lɔng wi go de pan da abit ya na dis kɔntri? Aw lɔng una go de it swɛ mɔni? Aw lɔng una go de fɛn ake dɛn fɔ unasɛf ɛn una pikin dɛn, una famili mɛmba dɛn? Una we de insay dis instityushɔn. Aw lɔng una go de sidɔm, una nɔ go de kɔntɛst ɔ tɔk to gɔvmɛnt se una inkris wi pe so wi go ebul fɔnkshɔn ɛn du wi wok prɔpali? Ɛkskyuz mi. Bɔt una nɔ de du am. Una de sɛt mɔt, una fol una fut, una tek una vɛkseshɔn dɛn pan di masis dɛn. Di wan dɛn we una fɔ sikyɔ, lives and properties. Lives and properties. CID ɛdkwata. Insay CID ɛdkwata, aw tin dɛn de tek ples de? Wɛl, aw dɛn de ɔpret? Yuzuali, na kes dɛn we mebi go kɔmɔt frɔm difrɛn polis steshɔn dɛn, we dɛn go rifa na CID ɛdkwata. At times, mata kin go stret na CID ɛdkwata. Ɛn wetin dɛn ɔlso rispɔnsibul fɔ? Sayba. Ɛnitin we rileted to sayba, fon tɛft, et cetera, et cetera, ɔ yu we de abyuz di midia, et cetera, et cetera, ivin a jɔnalist, et cetera, et cetera. Wɛl, CID ɛdkwata dɔn bikɔm di ples usay jɔnalist dɛn de fred. Insay Salone. Na di ples dis, bikɔs na dɛn de in chaj fɔ antagonayz di jɔnalist. Yɛs. Na dɛn de in chaj fɔ invɛstiget yu, di jɔnalist, ɔ ɛni soshal midia, yu no, individyual we de bikɔm an aktivist fɔ sosayti. Bɔt egen, dɛn gɛt a great job and a great role fɔ ple in within society. Sɔm kes dɛm we dɛn nɔ ebul investigate properly na dɛn polis steshɔn dɛm, CID kin re-evaluate ɛn re-investigate dɛm. Na dat dɛn de fɔ. Na dat dɛn de fɔ. Na di bɔs dɛm, di alagba, di big wan dɛm na di gem. Ɛn a go tɛl yu se, to mi yon opinion, una vɛks, una vɛks. Di bɔy dɛn de brek di lɔ. Bɔt bifo ɛnitin, a tink fɔ Oga Man in stayl, a nɔ de blanch pap so, bɔt if ɛnitin, a de ɔnda di influence. Tazmo de ɔnda di influence ya. Tazmo de pap pap in Guinness ɔ in stout. A de ɔnda di influence. Alaw mi naw tɔk. Alaw mi naw tɔk. Alaw mi naw tɔk. So wan mata dɛn go na CID headquarter. The process can be flexible. Bɔt wetin a wan it? Na di nɔmba wan ples dis ɔlso. Usay yu go gɛt jɔstis? Ɔ usay kɔrɔpshɔn ɔlso ebi? During the investigations dɛm on a matter, na di ples dis usay yu go gɛt jɔstis, we yu mit di rayt pipul dɛn we rɛdi fɔ investigate di mata, ɔ na di pipul dɛn dis we go ebul sɔmɔn ɔda pipul dɛn we tink se i nɛsisɛri fɔ mek dɛn bak involve pan dis kes. If na wan pɔsin nɔmɔ dɛn ol, dɛn tink se mebi tri, fo, fayv pipul dɛn involve, dɛn de invayt ɔl bak na CID ɛn arɛst dɛn. Una ɔl gɛt fɔ go tru questioning. A tɛl una se na di big bɔys dɛn de. I nɔ mata usay yu de na di kɔntri, dɛn de go fɛn yu, dɛn de go pik yu ɔp. Yu no, bɔt na di ples dis ɔlso usay di kɔrɔpshɔn ɔlso big. It all depends how you see things. And that's subjected to me. That's only subjected to me. So naw, lɛ wi kɔntinyu. Ɛn ɔlso wetin a de tɔk na mi media, only subjected to Tazmo. Unless if yu wan biliv wetin Tazmo de tɛl yu. Bɔt Tazmo nɔ kam ya fɔ gi yu false information. A nɔ kam ya fɔ defame ɛni institution. A kam ya fɔ create an impact, fɔ ɛp fɔ create change for the betterment of Salone. So una di big wan dɛn we de wach, nɔ bikɔm offended, put yu belt on and listen to this boy in narratives dɛm ɔ in narrations dɛm, ɛn tray fɔ ɛp wi ɔl. Lɛ wi kɔntinyu ya. So insay CID headquarter, fayl dɛn go bi transferred to CID headquarter. We fayl dɛn ɔ offences dɛn gɛt transferred. Wetin dɛn ɔlso de du? Dɛn 419 kes dɛm. Una we lɛk fɔ go nak dɔŋ pipul dɛm. Yu no, CID headquarter de fɔ una ɔlso. De monitor una. De observe una. Una we de go tif fon dɛm. We na di ples dis usay dɛn de locate di fon dɛm. Ɛn dɛn de ebul no se dis fon, i de na so so location, dɛn go sɛn polisman dɛn de, dɛn go mek arɛst. So dɛn ebul investigate bɔku tin dɛm. Maybe ivin mi rayt naw, a de layv. Dɛn go de wach mi layv, layv wan. Wɛl, lɛ wi kɔntinyu. So once yu offence charges dɛm or a case been sent to CID headquarter, dɛn go create a new file. Dɛn nɔ de process da ol fayl we kam insay, bɔt dɛn go process ɔ create a new file. We dɛn dɔn create dis nyu fayl, dɛn kɔl yu egen, di defendant, fɔ mɔ questioning, fɔ tray fɔ corroborate wetin yu se frɔm previous statement to wetin yu de kam se naw. Ɛn dɛn go si uswan dɛn go ol, kɛr go na kɔt. Yu no, dat dɛn de du. Dɛn dɛn go buk yu ɛn detain yu. Dɛn go buk yu ɛn detain yu. Di entire tɛm we yu de spɛn na CID headquarter, una lisin to dis. I nɔ kɔnt to pan yu jel tɛm, ya? Lɛ wi se yu sidɔm na CID headquarter fɔ 1 mɔnt, yu tink se yu go na kɔt ɔ yu go Pademba, dɛn go se, wɛl, dis man, i bin dɔn de na CID fɔ 1 mɔnt, dɛn go kɔnt am. Na lay dat. Na lay dat. Ɔl yu tɛm we yu de spɛn na SED ɛdkwata na fri. Na bonya, na gi yu gi dɛn. So if yu gɛt sɛns, we yu go de, yu nɔ go west yu tɛm. Unless if yu gɛt a greater agenda ɔ yu no wetin yu de pa, yu no, a nɔ go tɔk mɔch on dat. Dɛn wɛl, kɔntinyu ya. Bɔt if yu wan muv fast, mek dɛn prosɛs yu. Ivin if na di big os yu gɛt fɔ go, go de wans. Lɛ di prosɛs stat kwik. Bikɔs di lɔnga yu sidɔm na SED ɛdkwata, na di lɔnga yu de sidɔm de fɔ natin, yu de west yu tɛm, ɔ mebi na dɛn go ɛksploit yu. Bɔt dɛn bɛtɛ smɔl, dɛn gɛt privilɛj. Smɔl privilɛj dɛn de de. Yu go ebul bay yu besik. Yɛs, yu go ebul ol mɔni na yu pɔkɛt. Yɛs, yu go ebul gɛt viziteshɔn if yu de biev. Yɛs, yu no, di besik de de smɔl. CID mɔ ɔpgredɛd smɔl, bɛtɛ dan ɔl di ɔda say dɛn. A go tɛl una dat de fɔ fri. Di shawa, di tɔylɛt, ivin do di infɛkshɔn dɛn de, di kakroch dɛn bɔku, di chinch dɛn bɔku, bed nɔ de, fom nɔ de, yu gɛt fɔ fɛt am, yu gɛt fɔ no aw fɔ sɔvayv, yu no. Bɔt egen, i bɛtɛ dan di ɔda ɔda ples dɛn. A kin put am so. If yu wik, wɛl, yu go si am di ad we. Egen, di ɛksplɔyteshɔn, di ɛmbɛzulmɛnt frɔm ɔfisa dɛn, i de ɔlsay, i de ɔlsay, i de ɔlsay. Ɛn wan tin bɔt SED ɛdkwata, dɛn nɔ de fid una. Pas wans in a wayl, dɛn fes kam wetin dɛn kɔl kɔndɔ we de kɔmɔt frɔm Pademba prizin. Dɛn nɔ de fid una. Fɔ fid yusɛf, fɔ gɛt mɔni na yu pɔkɛt, fɔ ebul fɔ asoshiet. We yu nɔ gɛt natin, yu dɔn sɔfa. Yu dɔn sɔfa. Yu dɔn sɔfa. So, insay dɛn sɛl dɛn, na sosayti o. Yu no, ɔnlɛs if yu no aw fɔ waka go insay. Bɔt yu fɔs instɔleshɔn insay na sosayti. Bɔt if yu no aw fɔ waka go insay, yu stil de tinap stret lɛk Tazmo. Yu no? So big ɔp to mi yutman dɛn, yu no. Una no di wan dɛn we ɛp, ɛn ivin di wan dɛn bak we asist wi insay CID de, we ol wi dɔŋ. Lɛk mi so we a ɛnta de, di rɛd ban, yu no, wan bɔbɔ nem James, wan jɛntulman. I bin dɔn wok ɔnda mi dadi. So, yu no, lɔv bin de. Di prosɛs, yu no. Bɔt lɛ wi kɔntinyu bak. Wi nɔ kam fɔ smayl bɔt dɛn prosɛs dɛn de. Na di adship wi kam fɔ tɔk bɔt. Bikɔs onli 1 out of 1,000 mebi go bi fɔtunet, go se i si di ad pat tu, bɔt alhamdulillah. Bɔku man go si di wɔs. Bɔku man go si di wɔs. Oke, so CID nɔ de fid yu. Dɛn nɔ de fid yu. Ɛnitin we yu want, ɔ we yu want ɔfisa fɔ du fɔ yu, yu fɔ brayb am fɔ dɛn du am fɔ yu. Ɔnlɛs yu mit ɔp di wan we gɛt sɔri at, ɔ we no se na pat ɔf in jɔb, i go du am fɔ yu fɔ fri. Ɔnlɛs if yu wan tip am. So dis de apin insay dɛn ples dɛn ya. No wata dɛn nɔ de gi yu fɔ drink. So yu we wan kɔntinyu fɔ bi a bad bɔy, ɔ yu tink se fɔ bi a bad bɔy na yu layf, a de tɛl yu nɔmɔ na wetin yu gɛt fɔ ɛkspɛkt. Mebi dis go naviget yu tɔt, yu mayndsɛt, yu bigin de chenj ɛn tray fɔ avɔyd dɛn ples dɛn ya. Bikɔs di impɔtant tin bɔt mi mɛsej, fɔ lɛ di yutman dɛn avɔyd dɛn ples dɛn ya. Nɔto nɔmɔ fɔ tɔk bad bɔt di ples o, ɔ di pipul dɛn we de rɔn di ples, bɔt na fɔ lɛ yu ɔlso avɔyd dɛn ples dɛn ya. Yu no? So no wata nɔ de fɔ yu fɔ drink na CID ɛdkwata. If yu nɔ ebul bay yu wata, i lɛf bay yu. I lɛf bay yu, pas sɔmbɔdi de gi yu. Aw lɔng? Aw lɔng? Yu no? Wi gɛt ɔda tin dɛn we wi wan tɔch, bɔt wi nɔ go bi spɛsifik bɔt di steshɔn dɛn ɔ us eria. Dis a go jɛnaralayz am bɔt wi ɔfisa dɛn. Una no se na una kin go arɛst di yutman dɛn fɔ smok tay, fɔ smok kush. Na una de pɔynt finga pan di yutman dɛn se, we dɛn dɔn smok kush, dɛn de go misbiev. Dɛn de go misbiev. Ɛn at tayms, yu go diten di yutman fɔ in besik we yu si am pa, yu go chaj am, Bɔt yu bak de pan di sem bad abit. Dis na di trut. Bɔt we Tazmo tɔk am, una bikɔm ɔfɛndɛd. We Tazmo tɔk am, i se i dɔn krɔs di layn. So lɛ wi tek tɛm. If yu no se yu de pan dɛn tin dɛn de, nɔ go kɔnvikt ɔda pɔsin ɔ yu go si am wit sɔntin smɔl, yu go ol am fɔ kriet prɔblɛm na in layf. Lɛf am lɛ i go bikɔs yu bak de pan di sem abit. If yu nɔ de pan di sem abit, yu no se yu kam fɔ implimɛnt di lɔ, dɛn a go rɛspɛkt di arɛst. A go rɛspɛkt di arɛst sincerely bikɔs yu nɔ de pan dɛn kayn abit dɛn de. Bɔt if yu de pan dɛn abit dɛn de, dɛn na yu de pɔynt finga bak pan di yutman. Shame on you. Naw lɛ wi kɔntinyu, ya. Lɛ wi kɔntinyu. Yɛs, dɛn go dile yu, di inmate in kɔt iarin insay CID ɛdkwata. Dɛn go dile di inmate in kɔt iarin if dɛn wan ple wit yu smɔl. If dɛn nɔ wan sɛn yu ɔtomatikali, na kɔt it. If dɛn gɛt rizin dɛn fɔ ol yu fɔ invɛstiget di mata mɔ lɔnga, yu go de na CID for a while until investigation completed. Ɔ if yu di inmate bak wan dile yu mata, dat kin bi. There's difrɛn tin dɛn we entails to dat. Bɔt mi advays se, we yu rich CID ɛdkwata, if there's a way, prɔsɛs ɛn go fɔda. Na Pademba go slip de. Bia, na mɔtalman dɛn de de ya. I go rɔf insay de o, bɔt at list di prɔsɛs go bi kwika fɔ yu. Ɛn dat na wetin a de tray fɔ se. Ɛn lɛ Gɔd mek yu mit ɔp di majistret we gɛt sɔri at, we go luk into yu mata wisely with wisdom. Naw lɛ wi kɔntinyu egen. A dɔn tɛl una se no blankɛt, no bɛd. Yu no, no blankɛt, no bɛd. Bɔt na dis ples, lɛ a ɛmfasayz ɔn dis wan mɔ tɛm. Na de dɛn go tɔn yu rayt to rɔng ɔ yu rɔng to rayt. Lɛ a ripit dis egen. Na dɛn ples dɛn ya. Na de yu go tɔn yu rayt to rɔng ɔ yu rɔng to rayt. Dis na di gambul grɔn, CID ɛdkwata, dɛn polis steshɔn dɛn. Na di gambul grɔn. Na di lɔto bildin, CID ɛdkwata, ɛn dɛn polis steshɔn dɛn. Na di lɔto bildin. Bikɔs yu kin go de tide, yu luz, bɔt yu kin bikɔm di wina. Ɔ yu kin bikɔm di wina tide, ɔ tumara yu bikɔm di luza. A op se una de gɛt di lɔjik we a de tray fɔ disɛminet to una. Na a lɔto bildin, na a gambul grɔn, na di kasino. Yu jɔs gɛt fɔ no aw fɔ ple yu an rayt. Bɔt if jɔstis privel, i nɔ nid fɔ bi ɔl di ɛntiti dɛn ya, di gambul grɔn, di lɔto bildin, di kasino. I go tinap stret fɔ jɔstis. I go tinap stret fɔ jɔstis. Usay pwɛl, dɛn kɔndɛm am se i pwɛl. Pademba Road Court. Bifo wi bigin go bɔt Pademba Road Prison ɔ go to Pademba Road Prison, lɛ wi mek dis kwika. Majistret yuzuali go ples di difɛndant ɔn rimand. Dat min if dɛn pul yu frɔm wan fasiliti, dɛn kɛr yu go na kɔt fɔ go si di majistret di fɔs tɛm, na wan egen out of a million go gɛt bel ɔtomatikali. Bɔt bɛst biliv se di majistret go put yu ɔnda rimand fɔ go fɔs insay, fɔ go ɛkspiriɛns. Fɔ go ɛkspiriɛns. Yu no, dɛn go imprison yu until the next adjourned date. Yɛs. Anɔda ɛkspɛkteshɔn go stat insay kɔt. Nɔto di majistret o, nɔto tu lɔya dɛn yet o. Dis na wit di ɔfisa dɛn fɔs. Afta majistret dɔn put yu ɔnda rimand, dɛn gɛt wan smɔl sɛl usay dɛn de go put yu fɔs ɔntil dɛn rɛdi fɔ kɛr yu go fɔ prɔsɛsin, dɛn dɛn transfa yu go na Pademba Prison. We dɛn dɔn rimand yu, we dɛn go put yu insay da smɔl sɛl, una no wetin a de tɔk ɔf. If dɛn si am bay se, mebi dɛn tink se yu nɔ wan go na sɛl, dɛn go se, "Man, bɔt kam sidɔm fɔ dis kɔna ya, bɔt pe wi smɔl tin, gi wi tu bɔd. Gi wi tu bɔd. Lɛ yu sidɔm na ya smɔl, lɛ yu gɛt smɔl frɛsh briz bifo, yu no, so yu nɔ go go insay sɛl." So we dɛn rɛdi naw fɔ transpɔt una fɔ go prosɛs una, dɛn dɛn kɛr una go na Pademba, yu go jɔs de amɔng. If yu ful, na yu go pe da kayn mɔni de. Bikɔs we yu go insay da sɛl, i nɔ go tek lɔng. Dɛn kam pul una fɔ go prosɛs una fɔ go insay Pademba. Wes tɛm dɔn de de o. Bɔt na so dɛn kin gɛt di wik wan dɛn. We yu wik, yu de fred di sɛl, dɛn go bigin pul mɔni na yu an. Sɔm ɔda tin dɛn de we wi nɔ go tɔk am. Bɔt dɛn no se dɛn go sɛl am gi yu, i nɔ go las na yu an. Eventually, dɛn go fɔ pul am bak na yu an. A tink se una no wetin a de tɔk ɔf. Yu no, nɔto drɔgs o, bɔt lɛ a bi spɛsifik, kɔs wi nɔ nid fɔ ayd am. Dɛn go sɛl gi yu sigarɛt na kɔt. Di fɔs tɛm we yu rich to, nia di sɛl, bɔt eventually, dɛn no se yu nɔ gɛt fɔ dɔn dis sigarɛt ya, dɛn gɛt fɔ pul am bak na yu an. Dɛn outsmart yu. Processing. Ɛn i bad. I bad. So lɛ wi kɔntinyu ya. Ɛn na ishu dan de we una nid fɔ stɔp fɔ du. Ɛn a nɔ wan ɛnd am. A nɔ no bɔt ɔda kɔtawus dɛn o. Bɔt insay Pademba kɔtawus, na di onli ples, ivin di tɔylɛt, yu de pe 1,000 fɔ go yuz am. 1,000 leones fɔ go pis. Fɔ go pis. Dɛn if yu mistek yu pis awtsay, ɔfisa dɛn go wan ol yu, detain yu. Yɛs. Bifo a kɔntinyu di ɔda tɔk dɛn, yu no, dis na bɔt mi third ɔ mi fourth tɛm na kɔt. Yu no, de go back and forth. A tinap na wan gɔta de tray fɔ pis. Ɛn dis na, a tink se dis ɔfisa, i dɔn no mi. Bɔt mi nɔ wan interact wit am. Uman ɔfisa for that matter bak o. Na in kam mit mi, "Man, wɛl, a dɔn kech yu. A dɔn ol yu usay yu tinap ya, nɔ fɔ pis de. Pan di gɔta eria o, bɛn." A se, "Wɛl, yu no, a de kɛr yu go insay unless yu gi mi smɔl tin." A de tɔk am, a nɔ de fred fɔ tɔk am. Se, yu no, if yu gi mi smɔl tin, a go lɛf yu lɛ yu kɔntinyu yu pis wan. A nɔ bin wan gi, bɔt di man, mi bɔs we bin de nia mi, advays mi se, "O man, jɔs lɛf dis tɔk ya. Jɔs gi." So a pul 10 grand a gi. I dimand fɔ anɔda 10. A nɔ bin wan gi. Dimand fɔ anɔda 10. I kɔt sɛf mi pis. We a bin de pis, a stɔp fɔs mi pis. Stɔp mi pis fɔs. Yu no, fɔ tɔk wit dis ɔfisa. Dɛn eventually a pul bak anɔda 10,000 a gi am, i dɔn go 20,000. Na in i faynali se, "Wɛl, kɔntinyu yu pis." So na in a tɔn bak, a kɔntinyu mi pis. Bɔt embarrassing. Mebi fɔ dɔn gi mi wɔnin. Yu no se a gɛt kɔt. Yu no? Fɔ dɔn gi mi wɔnin. Fɔ dɔn advays mi. Mebi fɔ dɔn, yu no, trɛtin mi, bɔt, yu no, fɔ dɔn advays mi. Bɔt i fɛn we fɔ embezzle mi. Di sistɛm na Salone. Na lɛ wi kɔntinyu ya. So egen, if yu gɛt mɔni, we dɛn dɔn prosɛs yu dɔn, dɛn rɛdi fɔ transfa yu go insay Pademba prizin. If yu gɛt mɔni, be sure of yourself o. Bikɔs na we yu dɔn rich de, yu go dɔn put in mebi 500,000 ɔ 200,000. Dɛn we una rich de, yu wan mek shɔ se yu mɔni rich de. If yu nɔ man ɔf yusɛf, dɛn go wan se, bay 500,000, mebi na 300,000 wi si. Bɔt we yu sɛt mɔt, dɛn dɔn mas yu dɔn. We yu sɛt mɔt tu, dɛn dɔn mas yu dɔn. A nɔ go tɛl yu se misbiev. Bɔt if yu pul vɔys, yu coordinate, yu tɔk to di rayt pipul dɛn wit rɛspɛkt. Bikɔs wi gɛt sɔm dɛn we kin go ɔf. Yu no? Bɔt at times dɛn kin lisin to dɛn. Bɔt yu comport yusɛf, yu du tins di rayt we, yu mɔni go kam bak. Bɔt we yu sɛt mɔt, yu mek panik. Wɛl, da 200,000 we dɛn dɔn minus frɔm yu 500,000, yu nɔ go si am egen. Dɛn ɛnitɛm mebi yu gɛt smɔl mɔni, dɛn go bigin de mas yu na Pademba prizin de. So, speak up, but with respect. Yu no? Ɛn dɛn dɛn go tek yu sigarɛt na yu an, dɛn go tek yu fon na yu an. If ɛni wɛpɔn de fɛn pan yu, dɛn go rimuv am na yu an. Yu nɔ fɔ go wit ɛnitin we na kɔntroband insay Pademba prizin. Na agens di lɔ. Ɛni kɔntroband, cell phone, et cetera, et cetera. Yu no? So dɛn go sach yu egen, dɛn go dɔbul sach yu bak insay da prizin de. Dɛn de fɔ de sach wan, dɛn gud fɔ am. Dɛn gud fɔ am. Yu no, bɔt wi no se na di big os, tins stil de flo. Tins dɛn stil de flo, na dɛn wi go lɛf am. Yu no? So lɔ i kɔntinyu ya insay Pademba prizin. So wi de tray fɔ kɔnklud. Wi de smɔl fɔs. Bɔt una nid fɔ gɛt dis. Una nid fɔ gɛt dis, ɛspɛshali fɔ di yɔŋ wan dɛn we nɔ wan de ɛkspiriɛns dis. Ɛn mi, a nɔ mek yu ɛkspiriɛns am. Yu no, mebi Gɔd mek a go si fɔ kam tɛl una. Gɔd mek a go si fɔ kam infɔm una. Na dat Allah yuz mi fɔ. Yu no? So, insay Pademba prizin, dɛn go sach yu dɔbul tɛm, ɛn yu nɔ alaw fɔ ol mɔni. Nɔto lɛk CID ɛdkwata we yu go ol mɔni, yu go bay wetin yu wan bay, yu go sɛn fɔ lɛ yu gɛt wetin yu want. Insay Pademba, di sistɛm bin yus fɔ de so. Bɔt dɛn dɔn stɔp di sistɛm. Ɛn wetin to mi yon infɔmeshɔn we a gɛt, na dɛn rizin dɛn ya kriet di strayk we apin las ia ɔ so insay Pademba prizin, we pipul dɛn day. Bikɔs sɔm pipul dɛn bin yus fɔ gɛt di privilɛj fɔ ol mɔni, dɛn ebul naviget, dɛn ebul bay tins ɔn dɛn yon. Nɔbɔdi nɔ go mas dɛn. Nɔbɔdi nɔ go ɛksploit dɛn. Tins dɛn nɔ go bi difikɔlt bikɔs dɛn ol mɔni na dɛn yon an. Bɔt naw, we yu pɔsin sɛn mɔni fɔ yu, yu no, wɛlfia de ol dis mɔni. Sɔmtɛm, jɔs lɛk a se egen, if yu nɔ wayz, dɛn go wan mas yu smɔl, bɔt dɛn kin akyuret. At tayms, we yu go to di men pa ɔpstiaz, dɛn nɔ go fɔk wit yu mɔni egen. Ɛkskyuz mi langwej. Bɔt ɔntil dɛn, if yu mɔni de dawnstiaz, dɛn nɔ prosɛs am ɔp yet, if yu nɔ tek tɛm, dɛn go wan bigin de tɛmpa wit yu mɔni. So yu gɛt fɔ vɔys awt. Bɔt wans i rich ɔp, yu mɔni sef. Yu mɔni sef. Na wetin yu didɔkt de, na in de kɔmɔt. Onli wetin yu didɔkt de. Bɔt egen, a go tɛl una aw di prosɛs de go. Bɔt dɛn nɔ de alaw yu fɔ ol mɔni. Ɛnitin we yu nid, yu de bay am tru wetin wi kɔl tuck shop. Yu de na di ples, di bildin usay yu de, yu put in yu ɔda. Wɛl, da ɔfisa we de go fɔ go gɛt yu ɔda, yu gɛt fɔ pe am taks. Mebi if yu gɛt 35,000 na yu akawnt, yu fɔ gi di ɔfisa 5,000. Sɔmtɛm mebi 10,000. If dɛn si am bay yu, dɛn tink se dɛn de ebul. Yu no? Dɛn mebi yu na 20 ɔ 25,000 yu go spɛn bay wetin yu want. Ɔltin ɛkspɛnsiv. So yu nɔ de ebul sɔvayv, yu nɔ de ebul brid. Bikɔs ɛnitɛm we yu sɛn pɔsin na tuck shop, dɛn mɔs ɛksploit yu, di ɔfisa dɛn. Yu mɔs pe taks, yu mɔs pe lɛvi. Ɛn dat na di trut. Ɛn i de apin insay Pademba prizin. Ɛn a fit tɔk am. I penful fɔ wi di inmet dɛn. Na una fɔ de de fɔ asist wi, nɔto fɔ ɛksploit wi egen. Bikɔs na wi ɛn una de liv togɛda. Na wi ɛn una de togɛda. So if una we de wit wi, dɛn egen, una bak de mas wi sɔm satin we, sɔm man sɛf go de fred fɔ go na tuck shop. We i gɛt di mɔni, i lɛf am de. Bikɔs yu no se we yu go tuck shop na edek. Ɛn nɔto ɔlman de bay tins dɛn. Ɛn we dɛn si yu kam wit tins dɛn, ɔl yay dɛn de pan yu. Na lɛk vultures. Ɔlman, bikɔs nɔto pipul nɔ gɛt am so. So we yu bay sɔmtin, yu kam wit bred, sadin, drinks ɛn ɔl dɛn tin de. Ɔlman de wach yu. Yu mistek layt wan sigarɛt, yu nɔ de ebul smok am in pis. Ɔlman go mɔna yu. Lɛ wi kɔntinyu ya. Lɛ wi kɔntinyu. So da privilɛj we dɛn kɔt ɔf, i bad. A de tray fɔ advoket, a no se una nɔ go lisin. Una nid fɔ ri-implimɛnt da sistɛm de bak. Alaw di inmet dɛn fɔ ebul fɔ ol mɔni. So di ɛksplɔyteshɔn go dɔŋ. So tins dɛn go bikɔm rizonebul insay di big os. So at lis if pɔsin de du tɛm, yu no, if i gɛt smɔl tin sɛf, i go ebul manej, i go ebul sɔvayv. Wi no se na wan ol siti insay de, nɔto ɔltin wi go tɔk, bɔt di taks i ebi insay de. So wi nid fɔ fɛn we fɔ kɔdinet, lɛ da man we kin gɛt di besik ebul fɔ sɔvayv. Naw, lɛ wi kɔntinyu. Afta dɛn dɔn prosɛs yu, dɔn fes yu kraym insay yu fɔs tɛm insay Pademba prizin, dɛn go sɛn yu na rimand. Di rimand, dis na di adɛst ples, di adɛst ples fɔ du yu jel tɛm. Di adɛst ples. Di adɛst ples. Di rɔfɛst ples. Di rɔf pas ɔl rɔf. A nɔ kia usay se yu dɔn du tɛm na dis Salon ples ya. We dɛn kɛr yu go rimand, na yu go no wetin na jel. Na yu go no wetin na jel. Bɔt na di eria dis, tɔylɛt nɔ de sɛf. Ɔ fɔ se sɛf dɛn gɛt ol fɔ mek di inmet dɛn de tɔylɛt, i nɔ de. If yu kam de, yu brok, yu nɔ gɛt mɔni fɔ bay pol, fɔ go de yuz yu yon pol, we na lɛk smɔl bɔkɛt we tik smɔl, we go ebul sɔpɔt yu wet fɔ sidɔm de ɛn tɔylɛt, i dɔn lɛf bay yu. I dɔn lɛf bay yu. Ɛn dɛn wetin dɛn gɛt de, na lɛk dɛn big big kɔntena dɛn we de awtsay, so dɛn kin put dɛn trash dɛn. Dɛn kɔntena dɛn, dɛn bɔku na Fritɔŋ. Na dɛn ɔfis bildin dɛn we strɔng, i ay smɔl, dɛn go put stik pantap de. Na de yu de go tinap. We yu prɛs, yu wan go tɔylɛt, mi a nɔ wan de yuz am o. Bɔt na de yu de go tɔylɛt, na de yu de go pis. Di infɛkshɔn jɔs de ad, i de ad, i de ad, i de ad. Na so dɛn de tek kil wi pipul dɛn insay dɛn wɔd dɛn ya, sloli. So fɔ una we de advoket fɔ yuman disɛnsi, yuman rayt, aw tin dɛn de apin biɛn bars, una dɛn jɔnalist dɛn, yu no, dɛn grup dɛn. Na dɛn ishu dɛn ya una fɔ go de takul. Way mek te tide insay Pademba prizin, dɛn nɔ gɛt tɔylɛt fɔ dɛn prizina dɛn ya? Way mek dɛn de sɔfa fɔ gɛt di besik? Di besik, dɛn nɔ gɛt am. Sɔm say fɔ tɔylɛt igen mɔ. Yuman nechɔ. I sad fɔ wi o. Ɛn dɛn se gɔvmɛnt, ɛn a nɔ go dinay dis o, wi nɔ go blem gɔvmɛnt, bikɔs to mi yon invɛstigeshɔn, a yɛri dɛn se gɔvmɛnt de fɔnd di instityushɔn vɛri wɛl. Na di wɔdin dɛn ɔ di manejmɛnt tim nɔ tu kɔnsan fɔ du ɛnitin, yu no, fɔ mek shɔ se dɛn gi, yu no, smɔl, yu no, kɔnviniɛns to di inmet dɛn. Dɛn se gɔvmɛnt de pour mɔni na dɛn prizin dɛn ya. So tide a nɔ go tɔk bad ɔf SLPP gɔvmɛnt, bɔt na di manejmɛnt tim we de mas di inmet dɛn. Ɛn a no se pipul dɛn de we de donet fom dɛn, bɛd dɛn, ɔ de tray fɔ mek shɔ se una bil tɔylɛt fasiliti fɔ di inmet dɛn. Bɔt una nɔ de du am. Una de kip di mɔni, una go bil os dɛn, una go bay big big motoka dɛn, yu no, ranka ɛn swɛ kɔntinyu fɔ fala una. Na dis de apin insay Salon. Ɛn wi go tɔk am. Di faya de bɔn, di ayɔn jɔs dɔn kɔntinyu fɔ wam, bɔt dis ayɔn, i nɔ de mɛlt. Bɔt wi jɔs de nak am fɔ de bɛn. Yu no, wi go stret am bak, bɔt wi de nak am. Nɔ kɔntinyu ya. So tɔylɛt nɔ de de, which is bad. Dɛn, we yu nɔ lɔki inɔf, yu go de, yu na jɔs a rɛgyula, rɛdi fɔ go de na Laspala. Na Laspala yu go ɛnd ɔp. We dɛn se Laspala, yu no, dɛn gɛt dɔti dɔti, smɔl smɔl, yuslɛs fom dɛn, we gɛt bɔku chinch dɛn. Abawt una 40, 50 smɔl rum, na de una go chok, lɛk se na prizin ɔ na slev biznɛs una de pan. Lɛk aw dɛn yus fɔ trit wi di slev dɛn in those days, wi pipul dɛn. Dɛn de chok una na da Laspala de. Chok una. Frɔm 4:30 te ali mɔnin. We dɛn sɛn una insay de, dɛn lɔk una. A se una go de it dɔn o. Te ali mɔnin, na Laspala we so dɔn chok una dɔn. If yu sik sɛf naw, pas if yu wan day, mebi dɛn pul yu. If Gɔd se dɛn go pul yu. Bɔt a go it dat. Bɔt a tɔk am, if yu day sɛf, lɛ mi se na nɛt, dɛn de kɔl di ɔfisa, dɛn go se, "Nɔ wet te mɔnin. Dis man i sik o, i sik vɛri bad. Una kam pul am, una kɛr am go. Wɛl, yu no se wi dɔn lɔk lɔk. Una nɔ wet te mɔnin." Yu day de na, i lɛf bay yu so. Insay di big os. Wi nid fɔ kɔnsan fɔ wi inmet dɛn. I nɔ min se bikɔs dɛn dɔn kɔnvikt dɛn, yu no, dɛn dɔn gi dɛn, ɔ dɛn dɔn sɛntɛns dɛn, dɛn dɔn gi dɛn tɛm, dat min dɛn nɔ gɛt ɛni valyu. Dɛn kin du dɛn tɛm, dɛn kɔmɔt bak ɛn bi a bɛta pɔsin, a bɛta pɔsin, a reformed individual we kin ebul ad, yu no, bɛta tins to sosayti. Mebi bi a biznɛsman ɔ ɛp di yutman dɛn in difrɛn ways. Bɔt una dɔn kɔndɛm dɛn, de op se ɔ de ɛkspɛkt se dɛn go day de. I bad. So lɛ wi kɔntinyu ya. So egen, insay rimann, dɛn go kɛr yu go de. Unfortunately, if yu nɔ lɔki inɔf, yu go ɛnd ɔp na las pala. Sɔm go ɛnd ɔp na VIP pala, yu no. Bɔt if yu lɔki inɔf, yu no, Kape go put yu na wan ɔf di rum dɛn. If dɛn si smɔl disensi pan yu, yu no, dɛn no se yu na Farai, dɛn go put yu na wan ɔf di rum dɛn. Bɔt wan ɔf di rum dɛn nɔ min se una nɔ gɛt fɔ chok bak smɔl o. Bɔt at lis yu de na a rum. Mebi na a 6 man sɛl, na a 5 man sɛl, mebi na a 4 man sɛl, bɔt yu stil chok. Ɛn Pademba prizin, i vɛri enshɛnt. Yu go no se na prizin, Baybul dɛn ɔl bin dɔn slip insay de. I vɛri enshɛnt. Di prizin we Charles Mosley ɛnta ɛn kɔmɔt so. Ivin Baybul dɛn dɔn ɛnta de. Gret man dɛn dɔn ɛnta de. If na tru nɔmɔ to mi opiniɔn to wetin a gɛt, ivin wi fɔma prɛsidɛnt Pa Ernest Bai Koroma dɔn slip insay Pademba prizin. Yɛs! Pa Ernest Bai Koroma dɔn slip insay Pademba prizin. To mi yon sɔs, if na factual sɔs, ɛn i kɔmɔt frɔm a renowned individual, a big man fɔ dat mata. Bɔt a nɔ go stet in nem. So lɛ wi kɔntinyu. Bɔt dɛn ɔlwez kin tɔk se, i nɔ min se we yu go insay Pademba, we yu kɔmɔt yu lɔki. Dɛn se ɛnitin we tɔch Pademba, na in sɔm man in sta de brayt. I nɔ min se na di ɛnd ɔf man. It can be the next best thing for the man. You never know. So egen, di Kape dɛn, na dɛn de asayn usay inmet de go rizayd. Di Kape dɛn na inmet dɛn we dɔn de de fɔ lɔng, we di ɔfisa dɛn ɔ di wɔden dɛn dɔn gi smɔl ɔtɔriti. Na dɛn go asayn inmet dɛn usay yu fɔ go. If there's dispute, di Kape dɛn ɔlso, di rɛd band dɛn, na dɛn kin rizɔlv di ishu dɛn ya. So if yu na inmet, yu gɛt fɔ de si eye to eye wit di Kape or whatsoever. Bikɔs if yu nɔ de si eye to eye wit dɛn pipul dɛn ya, i go bad fɔ yu wayl yu de spɛn yu tɛm insay dis fasiliti. Yu no? Yu go gɛt a rɔf tɛm, yu no? So mi, jɔs lɛk a se na rimann, fɔchunetli, di Kape we bin de de, na bin Makeni man ɔlso. Big up to yu, mi brɔda, yu no? I ol mi dɔŋ. In sɛkɔn to Kape, na Roy. Yu no, i ol mi dɔŋ. Shout out to una. A no se wi de si wisɛf. Gud mɔnin to una na di big os. Na una bɔy Charles Mosleys. A nɔ go fɔgɛt una. Wi go tɔk ɔf di strɔgul. Wi go tɔk ɔf di strɔgul. Yu no? So egen, di jɔb ɔf di ɔfisa dɛn, dɛn asayn am to inmet dɛn. In a way, i gud, in a way, i bad. We tɛm rich fɔ lɔk dɔŋ, na di rɛd band dɛn de go ɛn lɔk ɔl di sɛl dɛn, lɔk ɔda inmet dɛn. In ɔda kɔntri, i nɔ de bi so. Na ɔfisa dɛn de lɔk ɔp inmet dɛn. Bɔt Salon, dɛn go alaw inmet dɛn fɔ lɔk ɔp inmet dɛn. And this can create enmity. This can create conflict between inmet dɛn. So una di ɔfisa dɛn, una di wɔden dɛn, una nid fɔ bigin de tink ɔf di ishu dɛn ya. I fayn fɔ put sɔmbɔdi ɔ asayn a pɔsin to a spɛsifik task, yu no? Bɔt da lɔk ɔp we a inmet gɛt rayt fɔ lɔk anɔda inmet ɔp, i vɛri bad. I nɔ justifiable. Una nid fɔ tink ɔf di ishu dɛn ya. Dis de kriet prɔblɛm insay Bamba Kayaka. Ɛn wi nɔ want dɛn prɔblɛm dɛn de. Yu no, a lɛk di pat usay wi Kape dɛn ɛn wi rɛd band dɛn, dɛn de fɔ, yu no, mitiget ishu, fɔ rizɔlv ishu dɛn. Yu no, a lɛk da pat de. Yu no, ɛn a op se ɛvri Kape na pɔsin we wayz inɔf ɔ smat inɔf, we nyutral. Sɔm dɛn kin de we kin bɛn, bɔt so far so good to wetin mi si. So lɛ wi kɔntinyu egen. Di bullying, i de de, i de de, yu no. Bɔt egen, if yu alaw dɛn fɔ buli yu, bɔt atɛms yu nɔ nid fɔ alaw dɛn fɔ buli yu. Di sistɛm go alaw dɛn fɔ buli yu, yu no. Bɔt egen, vɔys awt, kɔdinet, no udat fɔ tɔk to. Be a man, and things go rayt fɔ yu, yu no, bikɔs di sistɛm wan mek yu bikɔm frɔstreted. Di sistɛm wan mek yu bikɔm frɔstreted. Di slipin kɔndishɔn i vɛri wɔs. I vɛri wɔs. Ol de ol nɛt pas wi bɔn mɔskito kɔyl. Ol de ol nɛt. Bikɔs di mɔskita dɛn na rooted, rooted. Dɛn ɔlsa, di chich dɛn na rooted. Dɛn ɔlsa, i bad. Siks man na wan sɛl. I bad. Sɔmtɛm dɛn rich ɔp to sɛvin ɔ et. I bad. Di slipin kɔndishɔn dɛn na las pala. I bad. Lɛk se una de chok man lɛk animal dɛn. I bad frɔm 4 p.m. te ali mɔnin. We yu dɔn lɔk dɛn ɔp na las pala ɔ sɛkɔn pala ɔ di rɛst ɔf di ɔda jel sɛl dɛn frɔm 4 naw te ali mɔnin. Ɔnlɛs yu we dɔn de de lɔnga, una kin gɛt privilɛj fɔ de na di yad te mebi dɛn 5, 6, dɛn una go ɔnlɔk ɔp. If yu na pɔsin we dɔn du tɛm fɔ 2 ia, 3 ia, 4 ia, yu de insay de, una kin gɛt mɔ privilɛj dan di nyu wan dɛn we kam insay. Yu no, una kin kɔmɔt ali mɔnin, una kin ste awt te ivintɛm, dɛn 5, 6 ivintɛm. 5, 6 ivintɛm, dɛn una rɛdi fɔ go insay fɔ lɔk ɔp. Yu no, lɔk ɔp. Yu no? So na so i de apin insay de. A de beg una. Tɔylɛt impɔtant. Insay rimand, impɔtant. Lɛ a ɛmfasayz ɔn dis bifo a kɔntinyu. Insay rimand, impɔtant. Ivin ɔp blɔk, yu no, Wilberforce blɔk, yu no, Clarkson blɔk, yu no, Hilda blɔk, et cetera. A fɔgɛt sɔm ɔda blɔk in nem. Wi nid disɛnt tɔylɛt dɛn. A no se tɔylɛt dɛn de arawnd di blɔk. Wi si ol ol dɛn ɔlso arawnd di fil eria dɛn, yu no, bɔt wi nid mɔ bɛta suitable tɔylɛt dɛn. Wi nid bɛta suitable tɔylɛt dɛn. Di pɔpyuleshɔn i ay. Ɛn una gɛt fɔ tink ɔf di pɔpyuleshɔn ret. Na so una fɔ go de asɛs di tɔylɛt dɛn ɛn mek shɔ se dɛn tɔylɛt dɛn, dɛn klin. Dɛn klin. Di infɛkshɔn. Una nid fɔ go de sɛn pipul dɛn fɔ go disinfɛkt dɛn fasiliti dɛn ya. Di mɔskito, di chinch, di kakroch, dɛn bɔku. Ɔltɛm mɔtalman de go de. Ivin pɔlitishan dɛn de go de. Sɛlɛbriti dɛn de go de. Ivin yu wan de, yu we de lɔk ɔp pɔsin, wan de yu bak go go de. Bikɔs ɔfisa dɛn kin mɛs ɔp, dɛn sɛn dɛn go bak insay de. Yu fɔ kɔnsan. Una fɔ kɔnsan. Yu no? So dis na a bad tin. Yu no, di lɛs pɔpyuleshɔn, mɔ bɛta. Bɔt una nid fɔ rihabilitet dis instityushɔn, ɔ una nid fɔ brok Pademba, una ribil am egen, ɔ una go ribil Pademba na difrɛn ples. Bɔt dis fasiliti, i tu ol. I gɛt da slevri kɔnsɛpt ɔp to naw. Da slevri spirit, i de ɛgzist insay de ɔp to naw. Ɛn i fiaful. Ɛn una di lida dɛn, starting with the president, minista dɛn, yu no, wi kawnsilɔ dɛn, yu no, una nid fɔ de tink ɔf di ishu dɛn ya. Una we de fɛt fɔ di yutman dɛn, Minister of Youth, fɔ go de tink ɔf di sityueshɔn dɛn ya. Yu no, di wɛlfia ɔf di yutman dɛn. A dɔn kɔntinyu ya. Ɛn i sad. Egen, wi dɔn diskɔs bɔt fɔs palɔ. Yu no, dɛn fɔs palɔ na rimand, we dɛn nɔ de alaw pɔsin fɔ slip de, yu no, bɔt sɛl blɔk dɛn de de. A bin de na VIP, a muv ɔlso na rimand, a go fɔs palɔ, sɛl 6, a bin ɔlso de de, yu no, frɔm sɛl 6 naw, a bin fɛn mi we, a chanɛl, a muv ɔl di we ɔp na Clarkson Building. Di sem bildin usay Paolo Conte bin de. Di sem bildin usay Paolo Conte bin de. Usay Paolo Conte du in tɛm, na di sem bildin misɛf bin de du mi yon smɔl tɛm fɔ di tɛm bin we a bin de de. Yu no, ɛn i rɔf. I nɔ fɔni. I nɔ fɔni insay de. Mɛdikal, we na vɛri impɔtant tin dis. Na dis de mek wi yutman dɛn de day insay de. Na dis de mek wi pɔpi dɛn de day insay de. Yu nɔ gɛt di rayt mɛdikal atɛnshɔn. Ivin if yu gɛt ay fiva, yu gɛt fiva, malaria, tayfɔyd, yu sik, mebi na Panadol dɛn go gi yu. Mebi wan tablɛt ɔ tu tablɛt. Inmet dɔn kɔmplen to mi bɔt di ishu dɛn ya. Ɛn mi dɔn si am. Wan tablɛt, tu tablɛt. Yu go de sote, so, wɛda na Gɔd gi kyɔ ɔ, yu no, sɔntin apin to yu. Bɔt fɔ se dɛn gi yu injɛkshɔn ɔ dɛn gi yu, yu no, a plastik ɔf tabs dɛn, dɛn se go kyɔ yusɛf, i nɔ pɔsibul. So pas yu gɛt fɔ fɛn we fɔ kɔmyuniket wit di awtsay. Ɛn if yu nɔ gɛt pɔsin na di awtsay we kɔnsan fɔ yu, we kɔnsan fɔ yu na di insay, yu dɔn tota. Yu dɔn tota. Yu dɔn tota. Yu no? So di mɛdikal i vɛri po. Ɛn igen, we dɛn dɔn lɔk ɔl di sɛls dɛn, if pɔsin sik, ivin if i de day, dɛn de kɔl fɔ ɛp, dɛn go se mebi, lɛ wi wet te tumara. Na wan wan individyual sɛf dɛn go se, oke, mebi lɛ wi pul am, lɛ wi kɛr am go. Una ɛp wi, una ɛp Salon, una ɛp di yutman dɛn, una sev layf, una lɛ wi lɔv wisɛf. Lɛ wi lɔv wisɛf. Lɛ wi nɔ kɔntinyu fɔ de, yu no, kriet mɔ prɔblɛm dɛn fɔ wisɛf. We yu de du yu wok, du yu wok righteously. Nɔ du am bak bikɔs yu gɛt prɔblɛm na yu os. So we yu rich na di fasiliti, yu wamat we yu pul na os, yu de go pul am bay inmet dɛn. I bad. Na dat de apin wit dɛn ɔfisa dɛn we de du bukin ɔ we de tek stetmɛnt. Most ɔf dɛm na pɔpa dɛn. Dɛn nɔ gɛt natin. Dɛn nɔ gɛt natin. Ɔl dɛn strɛs. So dɛn kin gladi fɔ go bil kes fɔ pɔsin. Mɔ yu we dɛn de si se yu de achiv. Dɛn kin lɛk fɔ si yu biɛn sɛl bikɔs dɛn de jɛlɔs yu. Bɔt lɛ wi kɔntinyu. So di mɛdikal rispɔns, i lak biɛn insay di fasiliti dɛn. Frɔm di polis steshɔn dɛn, tek go insay Pademba prizin. Yu no, no prɔpa tritmɛnt, lack of drugs, the lack of personnel dɛn. Dɛn nɔ gɛt inɔf staf mɛmba dɛn. Dɛn nɔ gɛt inɔf staf mɛmba dɛn. Lack of personnel dɛn. Ɛn dis na a hindrance. Na a hindrance. Aw yu go ebul rehabilitate sɔmbɔdi we yu nɔ ebul kia fɔ in basic needs? Mɛdikal, i po. Di staf dɛn, di tritmɛnt, i po. Di slipin kɔndishɔn, i po. Di fud, i po. Dɛn yu ɛkspɛkt dis pɔsin fɔ chenj. Yu ɛkspɛkt am fɔ go rifɔm insay dis fasiliti ɛn chenj. Di ɛntaya tɛm we dis pɔsin insay dis fasiliti, una dɔn frɔstret am. If a nɔ lay sɛf, na di mɔ i bikɔm frɔstretɛd, i rɛdi fɔ kɔz mɔ prɔblɛm ɛvride. Ɛvride. Dɛn se a hungry man na a hangry man. Ali mɔnin, una gi am smɔl loaf of bread. 8 o'clock. Una nɔ go gi am natin igen fɔ it te insay Pademba o. Te dɛn 3:30, we dɛn kɔl kɔndɔ. If yu si wetin na kɔndɔ, yu nɔ go gɛt di apɛtayt fɔ it am. Bɔt a ɛkspiriɛns am, a it am ɔlso. So a go no di strɔgul. I nɔ min se bikɔs a bin gɛt smɔl mɔni fɔ bay wetin a nid fɔ bay, a nɔ tes am. Misɛf, a it am fɔ ɛkspiriɛns wetin dɛn de ɛkspiriɛns. Fɔ bi pat ɔf di bot. If dɛn kuk kasada lif, soso wata. If dɛn kuk pɛtɛtɛ lif, soso wata. Bɔt na di wan dɛn we de du layf insay Pademba prizin, na dɛn de kin kuk fɔ fayn. Dɛn kin gɛt mɔ bɛtɛ mil dan yu we jɔs kam de du tɛm. Na di kɔmplen dat una data dɔn de yɛri. Yu no? So una nɔ kɔntinyu. So di fud biznɛs, i bad. Dina, i bad. Frɔstreshɔn jɔs de ad. I jɔs de ad. I jɔs de ad. Yu no, we yu famili go dipɔzit mɔni fɔ yu, dɛn go ɛksploit na di bak, dɛn go ɛmbɛzul na di bak. Di abit dɛn de, dɛn nid fɔ stɔp. We se a de tɔk am so, bikɔs a ɛkspiriɛns am smɔl, pas a gɛt fɔ vɔys awt. Pas a gɛt fɔ vɔys awt, fɔ lɛ i riflɛkt bak na mi akawnt. Yu no, wat abawt da man naw we nɔ ebul vɔys awt? Yu no, i bad. Na lɛ wi lɔv wisɛf. Wi gɛt sɔm gud ɔfisa dɛn insay di prizin fasiliti. Wi gɛt dɛn. Wi gɛt sɔm gud ɔfisa dɛn. Bɔt majɔriti, dɛn bak de fil lɛk se na insay prizin dɛn de. Dɛn bak de fil lɛk se na insay prizin dɛn de sɔvayv. A ɔfisa, yu kin fes kam lɔnch, bɔt yu nɔ kin go yu lɔnch insay. A ɔfisa na awtsay i fɔ it in lɔnch, ɔ usay dɛn ebul ɔbzav am. A ɔfisa nɔ de go insay di prizin fasiliti wit sɛlfon. A ɔfisa onli alaw fɔ go insay di prizin wit mebi tu ɔ tri stiks ɔf sigarɛt. Dɛn nɔ de alaw am fɔ kɛr go sigarɛt ɔ a bɔks ɔf sigarɛt insay di fasiliti. So di tin dɛn we di inmet dɛn de sɔvayv ɔn, in bak mɔs link pan di inmet dɛn fɔ it ɛn sɔvayv. Na dat de tek ples insay Pademba prizin. Ɛn i bad. I bad. A gɛt lɔv fɔ una, bɔt i wayt, i wayt. Nɔto ɔltin wi de tɔk o. Sɔm tin dɛn de, wi no, bikɔs na wetin wi ɔl de sɔvayv pan, wi di inmet dɛn. So fɔ minimayz ɔf dɛn tin dɛn de, yu no, sɔm tin dɛn kin gi sɔm man dɛn smɔl kɔrej. Yu no, bɔt di ɛksplɔyteshɔn, na in bad. So dis de mek naw, we dɛn dɔn kɔt ɔf di privilɛj fɔ inmet fɔ ol mɔni, naw di taks ebi insay. Di taks ebi insay. So a no se na wan ɔf di tin dɛn dis we di inmet dɛn bin ribɛl fɔ. Dɛn kɔt di privilɛj fɔ ol mɔni. Anɔda tin, mɛdikal. Dɛn nɔ de si to dɛn pipul dɛn ya. Dɛn nɔ de atɛnd to dɛn pipul dɛn ya. Mɛdikal, pipul dɛn de sik, dɛn de day. Yu no? Na dis mek dɛn bin ribɛl. Ɛn a nɔ go se we dɛn bin ribɛl, i bin rayt. I nɔ bin rayt. Dɛn fɔ dɔn fɛn we fɔ tɔk dis ishu awt. Dɛn fɔ dɔn fɛn we dɛn sɛn dɛn ed fɔ go tɔk to manejmɛnt, yu no, di pipul dɛn we de manej di fasiliti, ɛn mek dɛn ebul fɔ tɔk dis ishu awt ɔ ayɛn di ishu awt. Bɔt a no se bɔku tin de ɔnda we a nɔ no. So a nɔ go tɔk mɔch ɔn dat. Bɔt ɛspɛshali sɔm ɔf dɛn besik nids dɛn ya, i ad to di prɔblɛm. Ɛn na dat na di rialiti. Na dat na di rialiti. Yu no? So wi nid a helping hand frɔm di prizin ɔfisa dɛn. Wi nid a helping hand frɔm di prizin ɔfisa dɛn. Bikɔs na di inmet dɛn de kuk, na di inmet dɛn de du lɔkɔp, na di inmet dɛn de klin, na di inmet dɛn de du ɔl di wok. Us wok naw we di ɔfisa gɛt fɔ du? Na us wok? Yu no? A nɔ bin wan tɔk dis, bɔt a go tɔk am. Mi dɔn si ɔfisa de slip insay prizin man in sɛl. Yɛs, di ɔfisa de slip insay in inmet in sɛl. Yu kam fɔ kam wok, bɔt yu de go slip insay di inmet in sɛl. Fɔ 1 ɔ 2 ɔ 3 awa, yu wek ɔp bak, yu go rol arawnd. I bad fɔ biznɛs. I bad fɔ di instityushɔn. Aw dɛn go valyu di instityushɔn? Aw dɛn go rɛspɛkt una? Naw yu no se di kɔnflikt ɔf intrɛst, i de ɔlsay. Yu no, di kɔrɔpshɔn, i de ɔlsay. I tu pas mak. I tu pas mak. Ɛn i bad. We yu go wok, yu fɔ bi profɛshɔnal. Sɔm tin dɛn de yu go ovasayt. Nɔto ɔltin yu go si, yu se, "Dat go nak dis pɔsin dɔŋ, ɔ dat mek in tɛm ad." Nɔto yu jɔb dat de fɔ go mek in tɛm ad. Yu no, na fɔ go mek in tɛm liniyɛnt, akɔdin to di we di lɔ want am. Nɔto fɔ go kriet ɔbstikul egen fɔ da inmet de. Wan tin a gladi fɔ di rilijɔs tɔlɔrans. Dɛn de pre. Dɛn de pre. Ɛn dɛn rɛspɛkt dɛnsɛf. Di Muslim dɛn rɛspɛkt di Kristian. Di Kristian dɛn rɛspɛkt di Muslim. Yu no? Dɛn de pre. A si a mɔsk insay di prizin fasiliti, which is good. Dɛn de pre. Dɛn gɛt a futbɔl fil, which is good. Bɔt wi nid fɔ kriet ɔda rikrieshɔnal aktiviti dɛn. Nɔto futbɔl nɔmɔ, mebi a vɔlibɔl kɔt, mebi a tɛnis kɔt, yu no, et cetera, et cetera. Yu no, ɔda tin dɛn, nɔto ɔlman wan ple futbɔl. Yu no, so, bɔt dɛn gɛt a fil, yu no, we stil nid mɔ ɛp, mɔ riabiliteshɔn. If gras fɔ bin de de, i fɔ bin fayn. Bɔt na a ad fil, vɛri ad. So lɛ wi kɔntinyu egen. Wi nid mɔ rikrieshɔnal aktiviti dɛn, yu no, fɔ di fasiliti. Mebi mɔ draft bɔd dɛn. Bikɔs bɔku man de ple draft, yu no, mɔ ludo dɛn, yu no, mɔ TV dɛn. Put TV dɛn na difrɛn difrɛn blɔk dɛn, yu no. Tray fɔ fɛn we we tɛm go bikɔm izi fɔ di inmet dɛn. Smɔl tɛnis tebul, yu no, dɛn go de ple tɛnis. Yu no, ɔl dɛn smɔl smɔl tin dɛn de, i go mek sɛns. A go gladi fɔ si dɛn kayn tin dɛn ya. Ɛn una, dis mɔni we una ban, una nid fɔ rikɔnsida. Lɛ di inmet dɛn bigin kɔntrol dɛn faynans sistɛm. Mek dɛn bigin kɔntrol dɛn faynans sistɛm. Ɛn lɛ tin dɛn bikɔm mɔ rizɔnebul insay di fasiliti. Dis go mek di tɛm izi. Dis go ɛp ɔlso fɔ riabilitet dɛn inmet dɛn ya. Nɔto fɔ go frɔstret dɛn, bɔt fɔ riabilitet dɛn. Yu no, ɛn ɔlso wɛlfia, una nid fɔ du una wok. We dɛn se wɛlfia, Yu fɔ kɔnsan bɔt di inmet dɛn insay dis prizin fasiliti. Nɔto yu fɔ go ad prɔblɛm bay dɛn inmet dɛn ya. Nɔto yu fɔ mek tins difikɔlt. Na yu fɔ ebul fɔ asayn ɛn riasayn. Na yu fɔ go de go chɛk na rimann. Yu no se dis pɔsin dɔn kam ya fɔ fyu dez. Wi nid fɔ muv am ɔp, go ɔp blɔk. Yu no, nɔ mek pɔsin kam na rimann, i de de fɔ lɔng. Yu no, na a prosɛs. Yu fɔ prosɛs pipul dɛn. Yu no, yu nɔ fɔ pe taks. If yu ɔndastand wetin a min. Nɔ fɔ taks individyual dɛn fɔ go ɔp blɔk ya. Yu no, bɔt ɔndastand di sistɛm. Ivin sɛlibriti dɛn. We yu wan go usay sɛlibriti sɔpoz fɔ go, yu pe yu taks, yu go go usay yu nid fɔ go. Na di sistɛm dis na Salon. Na di sistɛm na Salon. Bɔt i nɔ fɔ bi so. I fɔ dɔn ɔlrɛdi bi klasifayd. I fɔ dɔn no se dis man na sɛlibriti, na de wi de go put am. Bikɔs di gɔvmɛnt bin dɔn kriet a sɛkshɔn fɔ dat. Di manejmɛnt bin dɔn kriet a sɛkshɔn fɔ dat. I nɔ nid fɔ pe fɔ go na da eria de bikɔs in na sɛlibriti. And there's a reason why mek una go kɛr am go de fɔ in sefti, fɔ in sikyɔriti. Yu no, bɔt una de taks mɔni. So egen, a nɔ wan tɔk mɔch ɔn dat. Clarkson, Wilberforce, Blyden, a fɔgɛt di ɔda blɔk in nem. Big ɔp to una, big ɔp to una. Ɛn wi de op se tins dɛn go bikɔm bɛtɛ in di fyuchɔ. And not just in the future, but now, starting now. Ɛn una we de advoket fɔ sivilian dɛn, for a civic, a vibrant society, fɔ mek shɔ se sɔm ɔf dɛn fasilitis dɛn ya go wɛl, a beg una go chɛk. If dɛn nɔ ivin alaw una fɔ go ɔl di we insay, sɔm tins dɛn we yu no ɔf, physical awareness to the masses. Nɔ wet se Tasmos plis kam na di midia ɛn tɔk am. Dɛn yu bigin go na AYV naw, yu bigin de tɔk am, ɔ yu bigin de go na SLBC naw, yu bigin de tɔk am bikɔs sɔmbɔdi dɔn stat am. Bɔt i oke. Bɔt una sɔpoz fɔ go de du dis witawt Tasmo. Una sɔpoz fɔ go de du dis. Wi nid jɔnalist dɛn we fɔ go de go ɛvri wik insay Pademba. Wi nid jɔnalist dɛn we fɔ go de go na kɔt ɛvri de, Mɔnde to Frayde, invɛstiget, no bɔt kes mata dɛn. Si udat dɛn de lɔk ɔp fɔ natin. Si udat dɛn de lɔk ɔp fɔ natin. Una fɔ go de de na kɔt kɔnstant. Una fɔ go de gɛt rikwɛst dɛn, una go de rikwɛst, yu no, to manejmɛnt fɔ se, "A wan go insay dis fasiliti, a wan go waka arawnd, a wan tɔk to fyu inmet dɛn." Una fɔ gɛt dɛn privilej dɛn ya. Ɔl dis na yuman, wetin se, yuman kɔnsan, we i vɛri vaytal to di wɔl fɔ no, in a universal aspect. Una go se di pipul dɛn we de awt ɔf prizin, mebi dɛn de kɔmplen, bɔt bɛtɛ. Bɔt wat abawt di wan dɛn naw we de insay prizin? Dɛn mata? Una de du una jɔb dɛn? So wi jɔnalist dɛn, wi soshal aktivist dɛn, una bɔk ɔp. Una bɔk ɔp. Una bɔk ɔp. So wi de kam rawnd ɔp naw dis program. A biliv se una dɔn gɛt dis mɛsej. Ɛn wi nɔ kam ya fɔ atak di instityushɔn ɔ ɛni pasɔnɛl. Bɔt na di trut, ɛn wi go onli spik di rial mata. Di tin we rial. Yu no? So a si earlier sɔm ɔf mi ɔdiɛns mɛmba dɛn bin mek rikwɛst, sɔm bin wan de pat ɔf dis program. Yu no, a de si mi viwa dɛn, bɔt tɛŋk Gɔd, tɛŋki. Ɛn sɔm ɔf di gɛst dɛn we bin rikwɛst earlier, a nɔ si nɔn egen bikɔs a wan kɔnklud naw dis program. Ɛn a wan mek una no se naw wi go de du wi program dɛn Mɔnde, Wɛnsde, Fraydes ɛn Sɔndes. Ɛn a go de promot di tɛm we a go de kam layv. So at list da Tyusde, Wɛnsde, a min Tɔsde ɔ Satide, a go de gɛt, yu no, mi tɛm ɔf fɔ go de pripia misɛf, yu no, more power to the people, more strength fɔ bikɔm mɔ exuberant, fɔ mek shɔ se a push di mɛsej di rayt we. So a wan beg egen, statin frɔm di big wan dɛn, di IG. If a ɔfɛnd ɛniwan pan una, mi apɔlɔji. Bɔt a nɔ kam fɔ beg una pan dɛn kayn tɔk dɛn ya. A jɔs de tray fɔ bi profɛshɔnal ɔ sivilayz. Bɔt wetin a wan beg fɔ, di IG, di AIG, di LUC, di OCs dɛn, di inspɛktɔ dɛn, di atɔni jɛnɛral dɛn, et cetera, et cetera. Wi nid fɔ kɔnsan fɔ wi inmet dɛn. Wi no se sɔm ɔf dɛn bin dɔn kɔmit. Wi no dat de. Sɔm man nid fɔ pe, yu no, in dues. Sɔm man nid fɔ du tɛm. Bɔt wayl i de du tɛm, lɛ wi nɔ kriet frɔstreshɔn fɔ da individyual de ɔ ad mɔ pen to in tɛm. Bikɔs wi de fɛn we fɔ mek dɛn riabilitet. Nɔto fɔ mek dɛn go insay, we dɛn kɔmɔt, dɛn bikɔm wɔs. I fayn fɔ mek dɛn go insay, we dɛn kɔmɔt, dɛn bikɔm a changed person. Na dat wi de op fɔ. Lɛk aw Tazmo Sleaze de chenj. De fɛn we fɔ tray fɔ rehabilitate. Yu no, tray fɔ bi a better example to society. So una fɔ go de tink ɔf dɛn issues dɛn ya. Yu no, if pipul dɛn de we de donate bed dɛn, bikɔs a si bɔku bed dɛn, we a bin fɔs detainees bed, we a go, a nɔ si igen o. A bin si bɔku bed dɛn na CID headquarter. A wɔnda wetin dɛn kin du wit dɛn bed dɛn we dɛn kin donate. Bɔt a nɔ no if dɛn bed dɛn de also bin involve pan ɛni kes mata. Bɔt wetin a gɛt frɔm inmates also, pipul dɛn de we kin donate bed dɛn, ɔ gɔvmɛnt kin gi mɔni fɔ bay dɛn foams dɛn ya. Ɛvri 6 mɔnt ɔ 3 mɔnt, una fɔ go de chenj dɛn foams dɛn ya, especially insay Pademba. Bikɔs na de pipul dɛn de du lɔng tam. Na de pipul dɛn de du lɔng tam. Yu no? So a wan beg duya, nɔ wi valyu wi pipul dɛn. Ɛn di lɔ, una waka stret. Dis we aw una de waka, na in mek most ɔf una, at the end of the day, una nɔ kin achieve ɛnitin. Blessing is very important. Yu integrity go tek yu fa. Aw yu waka tide, na so di wɔl go jɔj yu tumara. Dɛn se di grɔn nɔ gɛt tit, bɔt i go bɛt yu. So nɔ jɔs tink ɔf tide. Nɔ jɔs tink se bikɔs a gɛt di authority, a gɛt di rayt, a go jɔs du dis ɛn laf. Sɔm mɔtalman kin du am sɔntin, i nɔ nid fɔ fɛt yu. I nɔ ivin nid fɔ swɛ yu. Bɔt di wɔl, i divine, ɛn di divine source system kin acknowledge dɛn tin dɛn ya ɛn ol yu accountable. Ɛn wetin kin mit yu bifo, i kin wɔs pas di prɔblɛm we yu dɔn put pan da pɔsin de. Temporal. So una waka kɔrɛkt, una waka wit lɔv, una waka wit jɔstis, as di lɔ sɔpoz fɔ de. Ɛn if sɔmbɔdi gilti, lɛ i fes di lɔ ɛn du in tɛm. Yu no? Bɔt wi gɛt bak, wan tin we a emphasize, wi gɛt bɔku kes dɛn we de insay Pademba, we nɔ nɛsisɛri fɔ de insay Pademba. Bɔku minor cases dɛn. Bɔku minor cases dɛn. We sɔm cases dɛn na jɔs fayn. Na fayn una jɔs nid fɔ fayn di individuals dɛn ya. Di mata dɔn. Bɔt una jɔs wan sɔfa pipul dɛn. Una jɔs gɛt di tɛm, a nɔ no. Ɔ mebi una nɔ gɛt bɛtɛ cases dɛn, ɛ? Bikɔs mi no se soba kes dɛn de we una fɔ go de spɛn mɔ tɛm pan ɛn investigate ɛn spɛn mɔ tɛm na kɔt fɔ diskɔs. Bɔt we una gɛt ɔl dɛn ɔda pɛdi, pɛdi, pɛdi kes dɛn ya, if a magistrate wan fokɔs ɔn wan kes we vɛri significant, i nɔ go ebul dwell into the issue properly bikɔs so mɛni pɛdi, pɛdi kes dɛn de ɛn i gɛt fɔ attend to dɛn ɔl. So i nɔ go ebul gɛt inɔf tɛm fɔ fokɔs pan sɔntin we vɛri impɔtant bikɔs ɔf dɛn pɛdi, pɛdi, pɛdi kes dɛn ya. Ɛn ɔl dɛn pɛdi kes dɛn ya de stat wit dɛn polis steshɔn dɛn ya, dɛn ɔfisas dɛn ya, dɛn fankaba ɔfisas dɛn ya. Most ɔf dɛn we nɔ de du dɛn wok prɔpa. Sɔm kes, yu de chaj, dɛn fayn. Yu nɔ nid fɔ go na jel. Yu nɔ nid fɔ go na prizin. Yu expedite tɛm. Yu go tru di law buk, yu ɔndastand di causes and effects, yu fayn. Na lokal mata, nɔto a prizin mata. So di lɔ nid fɔ coordinate. Ɛn una di big wan dɛn we no di lɔ bɛtɛ dan mi, una nid fɔ coordinate. Ɛn a wan beg egen, di las pipul dɛn we a wan beg, yu no, dɛn lɔya dɛn. Una bak, a kin go fala una. A tɛl Gɔd tɛnki fɔ mi lɔya we a bin gɛt. A nɔ kam ya fɔ diskɔs ɔf mi yon lɔya, bɔt ɔda pipul dɛn issues dɛn ɛn dɛn yon lɔya dɛn. We yu tek sɔmbɔdi in kes, yu fɔ rɛdi fɔ difɛnd am. Nɔto fɔ ignore di inmate. Nɔto fɔ tek di mɔni. Yu no se dis, yu tink se i go go na jel, yu no, so a go jɔs tray nɔmɔ fɔ bagin, bɔt at the end of the day, a nɔ go ebul du mɔch fɔ am. Wetin dɛn se a lɔya, ivin we yu no se di man i gilti, yu rayt na fɔ stil fɛt fɔ am. Na dat na a real tru lɔya. Yu de difɛnd am to the full. Yu de kriet ways, options dɛn, yu no, fɔ tray fɔ nɔ fɔ incriminate yu defendant, bɔt tray fɔ mek shɔ se di lɔ bikɔm flexible fɔ gi am bail ɔ di mata bi klos, wɛda i gilti ɔ nɔt. Bɔt Salon lɔya, i go tek yu mɔni, i sidɔm pan yu kes, i nɔ go go visit yu. Mebi yu nɔ go ɛva ebul gɛt sɛf di chans fɔ tɔk to yu lɔya gbengben bɔt yu kes mata. Na fambul nɔmɔ go de tɔk to yu lɔya, bɔt inɔf tɛm nɔ go de fɔ lɛ una ɔndastand unasɛf. Ivin we tɛm rich fɔ go na kɔt, na wetin i si pan pepa, na in i go jɔs yuz fɔ go difɛnd di difɛndant. I nɔ rili no mɔch aw di difɛndant want fɔ lɛ i difɛnd am. Sɔmtɛm yu nid fɔ tɔk to di difɛndant, i go gayd yu. We dɛn se difɛndant, na in bak de koch yu smɔl o. Na so ovasi de, na so ɔda kɔntri dɛn de. A difɛndant go tɔk to in lɔya, "Bra, na so a wan mek di tins go. Na so a wan mek di tins go. Yu gɛt fɔ lisin to mi smɔl." Ɔ, yu no, i go tɛl yu ɔltin. If i gilti sɛf, i go tɛl yu ɔltin bɔt in kes. Yu go se naw, as a lɔya, mi go fɛn we fɔ go abawt dis kes dis we. Bɔt Salon lɔya dɛm, mostli dɛn kin dɔn inkriminet yu, dɛn kin dɔn kɔnvikt yu, dɛn jɔs de tek yu mɔni fɔ natin. Fɔ di bambay, ake. Di yɔŋ wan dɛn we a si, sɔm ɔf una na kɔt, yu no, a si tu individyual dɛm, a nɔ go stet dɛn nem, dɛn lɛk dɛn wok. Dɛn lɛk dɛn wok ɛn dɛn de du vɛri wɛl. Sɔm yɔŋ gay dɛm, sɔm vɛri yɔŋ gay dɛm, dɛn vɛri ditamined, dɛn vɛri pashɔnet, ɛn dɛn de ɔbjɛkt. Ivin we i nɔ nɛsisɛri fɔ ɔbjɛkt, dɛn de ɔbjɛkt. Fɔ difa, fɔ disarey, fɔ, yu no, kɔnfyus di prɔsikyutɔ dɛm. Na dat a lɔya fɔ de abawt. Yu no, mek shɔ se yu tɔmɛnt di oponɛnt ɔ di ɔpozishɔn. So wi gɛt sɔm yɔŋ wan dɛm, yɔŋ lɔya dɛm, we vɛri tek dɛn at siriɔs ɛn dɛn profɛshɔn siriɔs. Ɛn dɛn de. So fɔ wi di masis, una nɔ diskrɛdit di yɔŋ wan dɛm o. Wi no se di pa dɛm dɔn de na di indɔstri fɔ a lɔng tɛm. Dɛn gɛt di imej, dɛn gɛt di bakgrɔn, dɛn gɛt di kɔnɛkshɔn. Bɔt so di yɔŋ wan dɛn ya bak, dɛn de we na faya, na faya. So if di lɔya dɛn de wok akɔdin to, wit jɔstis, wit jɔstis egen, ɛn de wok fɔ di masis, de wok fɔ pipul dɛm, bebi, biliv mi, di lɔ go waka stret. Di lɔ go waka stret. Bɔt if una bak di lɔya dɛn, dɛn bɛn, ɔltin go kɔntinyu fɔ bɛn te go. Ɔltin go kɔntinyu fɔ bɛn te go. Sɔm satin kes dɛn, wi no se wi nid fɔ mek dɛm flɛksibul. Wi nid fɔ mitiget di ishu. Wi nid fɔ wok tins awt. And that's based on the complainant and the defendant. Ɛn dat de, di jɔj kin ɔlwez alaw. As lɔng as una wan kriet a rɛzolushɔn, una wan mek pis, di jɔj kin alaw. Bɔt ɔntil dɛn, una yon jɔb, una fɔ du am akɔdin to di lɔ. So a beg, na di advays dɛn ya, yu no, a jɔs wan gi una, ɛn lɛ di lɔ, dɛn polis steshɔn dɛn ya kɔntinyu fɔ waka stret, ya. Una waka stret. A rɛspɛkt una. A lɔv una ɔl we dɔn tek di tɛm fɔ wach mi. Dis is vɛri ɔbjɛktiv ɛn nɔt pasɔnal, yu no. Ɛn a op se una go lan sɔmtin frɔm dis. Na una bɔy egen, Charles Musli, di Savant, AKA Gbepeko. Una gɛt a blɛs de wans mɔ. Deuces.